За дзеци у Вишнїчеве окреме орґанизована роботня за писанє писанкох. Участвовали жени зоз Беркасова, Бикичу и Бачинцох, а Бикичанки представели кошарку зоз вельконоцну паску за швеценє, а окреме за дзеци у институту порихтали и лакотки, писанки и пуканки.